channel dini norokni bagwi MCQ tubi phaijago ka je TRBT Tet 1 Tet 2 ni je syllabus ni topic rok tongbai mani abrok no rwgui hingke naina je screen o puila ni question wngkha kokthai kwtal swnamthani kokchwlini bwskango thepajaknai no tamo hin. First number question o tongo kokthai kwtal swnamthani o mane kokthai rok no jemon word aborok no kwtal swnamthani kokchwli tamo kokchwli mane root word kokchwli ni definition wngkha je kokthai o tamo khwlai kokthai tongo mane verb kokthai word kwrwngjak kokchwli o aboni bwskango tamsa kokchwli ni bwskango thepajaknai no hino tamo hin. Option A o tongo wamari, option B o tongo wasa, option C o tongo wakhlai tei option D o tongo wason. Okay, first number question ni answer ngai tamo sini option B wasa. Next question wngkha wamari dalbwswk tong. Wamari dalbwswk tong hingke wamari no english bi hono affix hingke affix daltham tongo option A o hingke sini oroni tamo sini wamari dalbwswk tong hingke sini wamari tongo daltham prefix suffix tei infix kokborok bai hingke wasa wakhlai tei wason himani. Next question wamari no english bai tamo hin. Option A o tongo prefix, option B o tongo suffix, option C o tongo infix tei option D o tongo affix hingke wamari no english bai hino tamo affix option D. Next question tor mane o tor mane kota tor mane iyo bahai kokborok ni tor kokthai ni bwskango ko wasa thepake wngnai tamsajaka je o tor ni bwskango tabo obo tamo tor ni bwskango tam thepanang sajak ko wasa thepaka hingke tamong nai chau. Option A ketor, option B motor, option C kotor tei option D mungsa phanaya hingke sungno tamsaka tor ni bwskango ko wasa thepaka hingke tamong nai chau hingke ko wasa thepaka wngnai option C tamo kotor wngthanai hingke oro tamo automatically no o swythai achukgui thanai. Okay, 4 number question ni answer wngkha option C kotor. 5 number question no naidi nuk kokthai ni bwskango pho wasano thepake wngnai tamsajaka naidi je nuk kokthai ni bwskango pho wasano thepake tamo wngchau hingke option A o tongo phunuk, option B o tongo phunuk, option C o tongo phuar tei option D o tongo mungsa phanaya hingke tamong nai pho wasano thepaka hingke nuk kokthai ni bwskango sini answer wnghnai option B phunuk. Option B phunuk. Next question naidi tamsaka je kokthai bai thepajagui kokbak swnamnai swythai no hinjago hayakheba kokthai bai thepajagui kokbak swnamnai swythai no tamo hin. Option A o tongo kokthor, option B o tongo swythai, option C o tongo kokthai sinimari tei option D o tongo sakani ba oroni mungsa phanaya hingke tamsajaka naidi kokthai bai se thepajago abo ang nung eyabo hai kokthai rok bai tamo thepajagui kokbak swnamnai je part of speech swnamnai abo hai swythai rok no tamo hin jaka hingke oro to kokthor bongya option A bongya option B swythai bongya option C kokthai sinimari bongya tei option D oroni chini tamo answer wnghnai option D wnghnai chini answer hingke bini soi answer hingke tamong nai hingke bono hino tamo soi answer hingke tamong nai sinimari. Chini soi answer wnghnai je kokthai bai thepajagui kokbak swnamnai swythai no tamo hin hingke sinimari hingke oro 6 number ni answer tamong nai option D sakani mungsa phanaya. Next question siari belaino cherai kaham borok o kok bwtango siari wngkha tamsajaka naidi je siari tamo belaino cherai kaham borok wngchao
o kok butango je o sentence o siari tamno indicate khain sao hingka option A o tongo kokthai sinimari option B o tongo bukcha sinimari option C o tongo khwlai sinimari tei option D o tongo e sinimari hine hingka nainai di sinimari sini dalnai tongo kokthai sinimari tei khwlai sinimari hingke kokthai sinimari ni bo bini pattern ko type tongo hingka naidi oro siari no sajogo na o kok butango siari wngkha hingke option A kokthai sinimari tongya siari to bumung bole hingka tamungnai borok ni bumung jefru tongo sinimari o muitu narokdi jefru borok ni bumung siari cherai eobo tamo kaham o jaga kono sinimari thepajak kwrwi haideba hingka obono hwnai je jagao sinimari je kokthai o sinimari thepajakya a kokthai rokno tamo hinjak aborokno bukcha sinimari hinjago especially bumung rok je mung tongo aborok tamo bukcha sinimari hinai indicate khaio tei kokthai rok bo tongo topono especially bumung rok no kwbang kok bini tamo question rok phaio. Next question sinimari dalnai rok wngkha sinimari je dalnai tongmani a dalnai rok tamo hini sungo option A o tongo kokbak sinimari bai khwlai sinimari option B o tongo kokthai sinimari bai kokbak sinimari option C o tongo kokthai sinimari bai khwlai sinimari tei option D o tongo oroni mungsa phanaya ngage sini sinimari to dalnai tongo chung saimaka aborok wngkha tamo kokthai sinimari bai khwlai sinimari hingke sini answer bomongnai option C tamo kokthai sinimari tei khwlai sinimari. Next question o naidi rwmaini yago rang khokba tongo sao rwmaini yago rang khokba tongo o kok butango kaibwswk sinimari tongo sao hingke tam sajaka je rwmaini yago rang khokba tongo himani o je sentence o tamo kaibwswk sinimari tong sini sinimari marker option A o tongo kainui option B o tongo kaitham option C o tongo kaibrui tei option D o tongo tamo kaiba hingka naidi oro thaijongo chung tam saka siari abo bukcha sinimari oro tabuk tongo naidi rwmaini yago hinai hingka naidi rwmaini yago hingkha tamo kaisa oro nukjakha je tamo ni sinimari nukjakha yago hingkha naidi yak o hingkha yak no chung bai kwsui yak plus o haida hingkha tamo yago o sinimari kaisa hingjago rang obo to bukcha sinimari khokba obo bukcha sinimari aborokno chung bukcha sinimari tiklai din saya hingkha tam sajak tongo hingkha tamo tong plus o hingkha o hingkha kaibwswk sinimari makha chung o jaga kaitham sinimari mankha rwmaini jaga ni sinimari hingkha yago hingkha o sinimari tei tongo jagao tamo o sinimari hingkha sini 9 number question ni answer wngkhnai je rwmaini yago rang khokba tongo kok butango kaibwswk sinimari tongo saka hingkhe chini option wngkhnai option B tamo kaitham sinimari tongo. Next question kok chwlwi bai thepajaknai sinimari rokno hino naidi kok chwlwi no thaijong sajak je kok chwlwi means tamo verb included je word o verb included tongo hingkhe naidi option A o tongo kokthai sinimari option B o tongo khwlai sinimari option C wngkha A bai B kwni sao tei option D wngkha oroni mungsa phanaya hingkha kok chwlwi bai thepajaknai hingkhe bobo chung verb no kokborok uitamo hon khwlai hino hingkhe chung obo sinimari khwlai hingkhe chung kok chwlwi mani no verb hingkha tam wngkha khwlai sinimari sini option tamo khwlai sinimari. Next question o sinimari bo sinimari o khobjakon sao je o sinimari himani obo je bo sinimari o khobjakon sajago je sinimari dalnai tongo kokthai sinimari bai khwlai sinimari ni bisingo o sinimari bo sinimari o kwlai hingkha option A o tongo kokthai sinimari option B o tongo khwlai sinimari option C o tongo A bai B kwni sao tei option D o tongo jotto no sao oroni bising jotto no sao hingkha sini tamungnai o sinimari chung kokthai sinimari bo khobjago haida yago tongo himani khwlai sinimari bo khobjago je sao nungo himani hingkhe tamo option C A bai B kwni sao tongkha haida hingkhe option D o bo naidi norokni naidi kaham ke je option D o bo tongo oroni jotto no sao mane jotto option no sao hingkhe sini correct answer bo wngnai sini option D wngnai naidi o jaga o norok je
porijak khantri tamungnai je a number bo chawo b number bo chawo option c o a by b kuni chawo honi tongoi ne norok tomungno option c no simi answer ke phike hangke option ni no naili hangke norokni sayangai thanai because naidi option d o tamon sajaka jotono chawo sajaka o jagani hingke option d singnai bini answer oba haike mind game khayu question khanya rok bujikha hingke oba hai ta korodi next question to tongo bufangni ram bai bo sinmario klai je kokthai naidi bufangni tai tamo ram bai hinmani abo bo sinmario klai sajago hingke tamo kokthai sinimari option b klai sinimari option c bukcha sinimari tai option d orne mungsa fanaya hingke naidi tam sajaka bufangni ram bai hingkangke je tamo obo kokthai sinimari klaijago mane tam naijaro bufangni mane ni sinimari hingka tai ram bai hingkangka tamo bai sinimari hingka hingka tamo wngkha obo wngkha kokthai sinimari oro khlai sinimari wngkhe to samung bai singna nai haidaba khlai sinimari hingke samung bai kwrwngjak nangnai phiya o jaga o bufangni himani abo bufangni tamo kokthai si hinjago ram bai himabo abo swng kokthai si hinjago word se kaisa hingke bini option wngnai tamo correct answer option a kokthai sinimari next question kokslai eba thaisili ni ulo thepajagui kokthai kwtal swnamnai no hino naidi tak tam sajaka je kokslai mane verb hai kokthai rokni ukologo mane paithago thepajagui tam sajak kokthai kwtal swnamnai no hino hingke tamo option a o tongo kokthai sinimari option b o tongo wasa option c o tongo wakhlai te option d o tongo wasan hingke wasa ni samung tamo wasa hangkangke kokthai ni tamo bwskango thepajaknai no hino hingkangke oro tam sajaka kokslai ni eba thaisili ni ulo hangkangke obo ngnai tamo obono ngnai sini option c tamo wakhlai bini answer ngnai option c wakhlai next question naidi wakhlai dal bwsuk tongon sao wakhlai dal bwsuk tongon sajago mane wakhlai dal bwsuk tong hingkangke option a o tongo dalnei option b o tongo daltham option c o tongo tamo dal broi option d o tongo dalba hingke sini answer bo ngnai sakangke 14 number question ni sini answer ngnai option a dalnei tamo kokthai wakhlai bai tamo khwlai wakhlai kokthai wakhlai khwlai wakhlai bujikha wakhlai dal bwsuk tong hingke dalnei tamo kokthai wakhlai tei khwlai wakhlai next question paithak kaham kuk rang gwnang chikon kuk hinma rok bo wakhlai ni phunung mari sajak jeng tabo obose sakang saimaka je wakhlai dalnei kokthai wakhlai tei khwlai wakhlai he dam abono rokni question naidi obo 15 number kaham kuk rang gwnang chikon kuk hinma rok bo wakhlai ni phunung mari hingkangke tamo option a o tongo kokthai wakhlai option b o tongo khwlai wakhlai option c o tongo wakhlai tei option d o tongo orni mungsa fanaya hingke kaham kuk rang gwnang chikon kuk o jaga o kuno samungni kok da khurjak tong hedam hingke samungni kok khurjak kwrwi mane tam mungnai kokthai wakhlai hingke sini 15 number question ni answer ngnai tamo option a kokthai wakhlai khwlai wakhlai tangi hingya because kaham kuk rang gwnang chikon kuk obo bai tamo samung bujijakya samung tomung no tongkha samung bujokjak hingke tamungnai o kokthai rogo bini option tamungnai option b khwlai wakhlai wngkhamu hingke o jaga 15 number tam sajaka kaham kuk rang gwnang chikon kuk hinma rok hingke obo rok tamo ba obo to kokthai si he deba o belaino kaham kuk wngkha han samani hingke obo rok tamo bo belai rang gwnang je o manui belaino chikon kuk o kokthai rok tamo o jaga o kok bwtango samung kwrwngjak kwrwi haini bagui bono kokthai wakhlai hino hingke tini bagui aswkno norok channel no subscribe khaidi like khaidi tei share khaidi nong baya rok bai je jotoni samung no chukna bagui obo je grammar ni je mcq rok tuphaimani obo rok tet ni bagui simiya tet to nango je kokborok ni entrance rwnai ma porina bagui borok ni bagui bo obo samung belai kheno nangkukmani tai college university rogo je obo hai topic rok tongo je sinimari wakhlai wasa e obo rok topic rok tongo obo rok bo belai kheno nangkukmani hingke tini bagui aswkno jotono hambai।